Великоноцни концерт у Ѓурѓове бул своје фајтове представјање работи културно-уметницко друштва Тарас Шевченко у прешлим року. На бини були шитски члени, од тих најмладших та по уж искусних танјечникох и интерпретаторох, котри уж афирмовани и у нашеј националнеј заедници. A to, ja думам, že to da kozi ljubav gu matki djecom, že hodza ljubja priz do matki, ljubja tancovat, špivac. Mi im pomahame na dajaki sposob, jak upravni odbor društva i tako. S velikim zadovoljstvom možemo vyznačiť, že nám najlepšie od všetkých ansámblov to kulturno-umetnické društvo u Ѓurѓove i taki celovečerší koncert, jak sme dneska videli, môžeme še u njim cešiť. Концерт отримани пред полну велику салу у Ѓурѓове, а попри домашњих у публики були и велји члени националного совиту и водзаци људзе зоз општини Жабелј.